Kanye utuntu nk'utunye turiko tugurwa amadorari 8, amadorari 10. Ni ibintu nko mu gihe c'ici bagashobora kuba barabitse ubwatsi bwinshi mu gihe c'urushana, kuko ubwatsi bwinshi mu gihe c'urushana buraboneka, hama bakabutegura, bakabukata bukatishijwe n'imashini, hama imashini ikongera ikabuboha. Nk'uko rero mububona ngaha anye, turabubona ubwo bwatsi duhejeje kubereka, akantuzenye kamwe, agafungo kamwe usanga kariho kagurwa amadorare 2.4. Turabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho umwe wese aherereye kuri ino channel yacu, ino channel yanyu Marius Spark. Uno musi rero twagire tubazanire ubuhinga mu Burundi burahari, hariho bamwe bamwe babukora ariko si benshi cane, ukuntu bashobora gutegura ubwatsi bwo kugaburira ibitungwa, inka, impene n'intama. Ubwo bwatsi bugashobora kubikwa igihe kirekire. Twagiye tubatembereze gatonya mu gihugu ca Kenya, ku rugendo tugize imisi turimwo, twagiye tubereke ubwatsi, ukuntu bashobora gutegura ubwatsi, ni imashini zibukata, hama ubwo bwatsi imashini zabukase zikabutekera, zimaze kubutekera zigashobora bugashobora kubikika igihe kirekire. Ugasanga rero ibitungwa bariko babigaburira ubwatsi bwumye. Aba ari ubwatsi bwumye, bushobora kumara imisi itari mike, hama umuntu agashobora kubugaburira ibitungwa. Nko mu gihe c'ici bagashobora kuba barabitse ubwatsi bwinshi mu gihe c'urushana, kuko ubwatsi bwinshi mu gihe c'urushana buraboneka, hama bakabutegura, bakabukata bukatishijwe n'imashini, hama imashini ikongera ikabuboha. Ubwatsi novuga ko ari nk'ubu bwatsi ubunye, ubu tubona ngaha anye. Rero mu mwanya ngire ndabereke umurima wabwo. Donc barafata bakarima umurima, hama uwo murima ivyatsi bikimeza. Ubwo ivyo vyatsi vyimejeje, ni ivyatsi baca baheza bakabika, donc no kubigira novuga kubitabira, barabitabira bagashiramwo engrais kugira ngo ivyo vyatsi bikure, bikure n'ingoga. Ndabereke gatonya, turabona uyu murima, uwu murima turabona n'umurima muniniya, ni hagufi nk'ihegitari 3. Uwu murima ugera hariya kuri kariya kazu tubona. Nk'uwu murima rero bawuhebera, novuga ko bawuhebera ivyatsi, ivyo vyatsi vyo gukora iki, vyo kuzokora vya bifungurwa vy'inka, vyo kuzokora bwa bwatsi twabona harya anya. Rero muri ico gihe buri mezi, novuga ko buri mezi atatu, umurima uba ugize iki, ibi vyatsi biba binaze, baba bazanye imashini ikata, turanazibereka muri ino video canke muri video izokurikira. Tuzobereka imashini ingene zikatagura ivyatsi, ingene zibikatagura, hama zikagira zigashobora zigasubira zikaca zibutekera kurya twabonye, kurya bifungwa. Kurya rero bifungwa sintuzenye, ntabwo ari abantu babifunga, ni imashini ibifunga, irabifunga hama ikaca ibishira ngaho onye. Rero uwu murima, ibi ni vya vyatsi rero. Aha nta kindi kintu bahatera, ni vya vyatsi rero bisanzwe. Ni vya vyatsi bisanzwe baca bategura, imashini ikaca zigakata, hama ikaca ibitekera, ikaca ibibika ngaho onye. Ugasanga nk'aharavuyemwo novuga nk'udufungo dushika nk'3000, udufungo dushika 3000. Murumva rero nk'3000 kugwiza amadorari abiri n'ibice, novuga n'ibice 4, n'amafaranga menshi cane. N'amafaranga menshi cane. Umva rero, murumva rero, ubumenyi burarahurwa. Ego, mu Burundi hariho ababikora, hariho abantu boroye ibitungwa, inka, bageze urwego bino babikora, ariko twari dushatse gukora ino video kugira ngo n'abandi nyene batoba babizi canke batarabibona mu Burundi, nubwo bamwe bamwe babikora, tubereke abandi uko bagira aho bageze. Rero ubu naho hariho nyene n'ubundi bwatsi tugiye tubereke aho babuteguriye, babushize aho babuteguye, nabwo nyene bukorwa n'imashini. Burya twabonye ko ari ubwatsi busanzwe, ni ubwatsi busanzwe, donc n'ubwatsi ni nka rurya rwiri rw'iwacu, ariko n'ivyatsi biba bikomeye, biba bikomeye kuruta birya vyatsi nyene birya vyo vy'ahantu hatarimye. Rero ubu naho hariho ibindi navyo vyitwa silage. Ivyo bintu vya silage naho ni batera ibigori. Ivyo bigori biba vyagenewe iki? Biba vyagenewe ibitungwa, biba vyagenewe kuzogaburirwa ibitungwa, kuzogaburirwa ibitungwa. Ivyo bigori ntibanimbura, donc ntibanimbura, vyo barasyana, barabikata. Novuga tuzonabibereka ibigori usanga vyagenewe ivyo vy'ibitungwa vyo gukata. Ni nk'ibi bigori bakaza bakabikata, bamaze kubikata bakaca, donc ni imashini bikata, hama ikaca nayo ikaca igira iki? Ikaca imaze kubikata, iyindi nayo ikaca ibikatagura. Donc imwe irabikatira ngaho onye, imaze kubikata hakaca haba iyindi ibikata, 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 ikaca donc bukaba buto buto, hama bakaca babishingura, novuga bakaca bavyimbira mu binogo, bakavyimbira mu binogo. Murabona akamubona ngaho umenga nakadunduri, turakabona kumenga nakadunduri. Aho hariyo ivyatsi vy'ibigori bimaze imyaka 2, bimaze imyaka 2 biri mu kuzimu. Rero ivyo vyatsi bahamvye ngaho onye nivyo bazokora mu ivyo bitwa ya silage. Ivyo silage nayo ni iyi inye, ibi murabibona, ibi inye, ibi ni ivyatsi bitekeye, ni ivyatsi bitekeye, vya vyatsi vyo mu bigorigori bitandukanye na bimwe twabona ubwa mbere. Ni ivyatsi bitekeye, vyavuye mu bigori biba vyagenewe kuzoba ibifungurwa vy'inka. Rero aha ni imashini bitekera, irabitekera, imaze kubitekera bakaca babibika aha. Kimwe usanga kirimo nk'ibiro bishika nka 80, biri 100. Aka rero usanga kariko kagurwa amafaranga, aka kamwe ugiye kuraba amafaranga kagurwa, usanga hariho kagurwa amafaranga hagufi amadorari 8. Ya amadorari 8 y'isoko yabonetse naho n'amadorari 10 akanya. Iyi ni imashini ibifunga, ntabwo ari abantu babifunga. Tuzonabereka ingene imashini nayo ibifunga. Twiyumvire rero akantu nk'akanye, utuntu nk'utunye turiko tugurwa amadorari 8, amadorari 10, ni ibintu vyiza cane ku muntu ariko aragira ico novuga, ku muntu ariko aragira iterambere. Umva rero, hariho nk'umuntu ashobora kugira gutera umurima, amaze gutera umurima w'ibigori akavuga ati: "Uwo murima w'ibigori nzokoramwo ibifungurwa vy'inka, si n'ivyo kurya, nzobikoramwo ibifungurwa vy'inka." Hama akaca abikora, we agaca kugira iki? Kuronka inyungu nyene nyinshi cane. Aha hose rero mubona duhagaze ngaha, aha hose duhagaze aha anye cari ikinogo kirimwo ibiyinye vy'ivyatsi vyavuye mu bigori bateguye. Noshobora kubereka ngaha anye ivyo bakigira. Okay, murabona aha turi ngaha anye, ibi ni vya bigori. Aha naho bariko baragira aho imashini iraza igaterura, imaze guterura ikaca, donc nzobereka imashini yabigenewe, ikaca izingazinga, ikamenya ivyo ishiramwo ingene bingana, kandi ikamenya, imaze kumenya ivyo ishiramwo ingene bingana, ikaca ibizingazinga, ikaca ibibika. Turabona nk'iyi inye. Iyi rero iyi ni shashi, babanza ishashi musi. Murabona ibi ni ibigorigori vyakaswe, ibi bimaze igihe kirekire cane, hagufi umwaka. Ibi biramaze umwaka. Birya twaberetse harya hirya navyo, birya biri haryanye harya musi ya birya vyatsi, musi ya birya vyatsi bimaze nk'imyaka 2. Ego. So rero ngaha anye baratanguza ishashi musi, imashini ihejeje kubikata, ishashi musi bakaca bazana, bakaca bagira iki, bakaca bafuka. Bamaze gufuka baca barindira iki, baca barindira igihe kirekire. Kandi uko batubwiye nuko uko bimara igihe kirekire mu kuzimu, uko bimara igihe kirekire mu kuzimu niho n'akanovera hagira iki, niho n'akanovera kaba kenshi cane. Rero kandi niko biduza n'ibeyi. Biduza n'ibeyi. Abaza kubigura babaza ati mbega bimaze igihe kingana gute? Basanze bimaze igihe kirekire mu kuzimu, uburyohe buba bwariyongereye. Ego. Ni ibi rero tuzogenda tubabwira ibindi, tubereka ibindi vyinshi vyerekeye iterambere. Nubwo utobora rero umworozi, mvuge gato nko ku gihugu cacu c'Uburundi, nubwo utobora umworozi ariko ukabura umurimyi, ukavuga ati jewe ngire nkore business, nzana amamashini hama mpingure ivyo kugaburira ibitungwa, ntere ndime hama mpingure ivyo kugaburira ibitungwa, amafaranga uzoyaronka cane kandi ibintu bigende neza cane. Ikindi naco twari twibagiye kubabwira nuko vya bigori babikata nyene bikiri nka biryanye, bikiri bitoto bitumye, babikata bikiri bitoto kuko bavuga ati arya amazi aba akirimwo niyo mazi aba afise uburyohe, Tubona nkaha aho babihambye, aho babishize, babihamvye, turabona amazi ariko aravamwo, kubera nkaha anye, twabonye harya isasi musi, isasi irarengerwa na bwa buryohe bw'amazi ari harya. Hagiye batekeye, bashize mu mashini ikaca itekera ngaha anye, usanga ari ibintu bigize iki, usanga ari ibintu bimeze neza ibi. Aka rero kagaburiye inka, uhaye inka ivyo vy'ibigorigori, asha iyo nka yawe rero ikamwa kandi icivyibuha cane. Ego. So rero nuko nyene twari dushatse kuba turabereka abandi aho iterambere rigeze. Tweho kuki natwe iterambere rizogera kure cane. Murakoze rero cane, mwibuke kugira subscribe, kugira ngo video yose tuzogenda tubashikiriza izogende, muzogende muyibona, muyisangize n'abagenzi banyu, hama ibintu bigende neza, iterambere rigende neza, ribe ryinshi cane ryiyongere mu gihugu. Murakoze rero cane. Uburimyi, ubworozi, iterambere.